Christian Hymnal, number 434. 434. Faith of our fathers living still, in spite of dungeon, fire, and sword. Oh, how our hearts beat high with joy, whene'er we hear that glorious word. Faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death. Our fathers chained in prisons dark, we're still in heart and conscience free. How sweet would be their children's fate, if they like them could die for thee. Faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death. Faith of our fathers, we will love, both friend and foe, in all our strife, and preach thee true as love knows how, in kindly words and virtuous life. Faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death. 458. 458. Soo, wan daut paussent es, woa wie oppstonen fa daut Leet sinjen. 'Tis so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know, thus saith the Lord. 521. Rock of Ages, cleft for me, cleft behind myself and thee. Let the water and the blood from thy riven side which flowed be of sin the double cure, cleanse me from its guilt and power. Not the labor of my hands can fulfill the love's demand. Could my zeal forever know, could my tears forever flow, all for sin could not atone. Thou must save it now alone. Nothing in my hands I bring, simply to thy cross I cling. Naked come to thee for dress, helpless look to thee for grace. Fall I to the fountain fly, wash me, Savior, or I die. While I draw this fleeting breath, when my heart should break in death, when I soar to worlds unknown, see thee on the judgment throne, Rock of Ages, cleft for me, cleft behind myself and thee. Good morning, everybody. Ekj feel mie soo, daut Wuat Gottes prädjen, daut es aul lang passieet. Väl, väl Joaren aul emma. Un ekj well vondoag ons oppmoakjsom moaken doaropp, daut et es noch emma wichtich, daut to doonen. Un daut es, met daut Wuat prädjen, daut Menschen oppmoakjsom woaren, oppwaken doonen, nieet Läwen finjen. Doa kjemt een Dach, wan Gott woat aules trajchtstalen un openboaren un sajen krakjt waut et es. Bie mie perseenlich denkj ekj, daut es dit. Ekj wudd die nich kjennen Schreft wiesen, waut ekj wudd sajen, soo woat daut sennen, oba ekj denkj emma, daut es dit. Aules, waut wie en dise Welt jeseenen haben, waut wie beläft haben un waut wie jedocht haben, äwa waut wie jewundat haben, waut wie haben nostudieet un oba nich haben kunt de Auntwuat finjen, Gott woat ons dee aun jan Dach wiesen. Un daut es mie uk krakjt nich, waut hee nich deit. Wie haben nich to doonen met onse Radunk, onse Heilsgewissheit. Oba wuarom wudd Gott ons, wan wie von am jemoakt sent, hee haft ons een Denkjen jejäft, hee haft ons een Hoat jejäft, een Senn jejäft, een Jewessen jejäft, om nu to growen un to wundren äwa Dinja. Un wie sent soo leicht, daut wie äwaträden doonen, daut wie sindjen doonen, daut wie orrajcht gonen, un wie seenen aundre daut selfst doonen, un dan wunda wie eemol, waut haben dee jedonen, wuarom deeden dee daut? Un dan doo wie rechten. Un dan doo wie aunfangen Finja to wiesen. Dan moak wie eene Jeschicht. Un dan wunda wie soo sea. Un dan jana, dee jleeft krakjt soo. Un dan opp eemol es ons daut aula dietlich. Ekj weet krakjt, wuarom dee deed, waut hee deed. Wie weeten daut krakjt. Wie sagen daut selfst. Un dan ekj trof dee noch doa. Un latst haud hee soont jesajcht. Un jo, daut es aula kloa. Un dan trafst dän Mensch opp eemol. Un dan froagst dän mol, wuarom daut jeit. Un dan opp eemol dan setst du een Rausch met dän toop äwa, wuarom daut jeit. Dan hieescht du sien Hoat un woascht en, daut disen fält Help. Ekj kaun disen halpen. Ekj wudd kjennen miene Wieed brucken, om disen daut Hoat heelen. De Heelunk, dee es en mie, waut hee, Gott mie jejäft haft, derch mie kaun siene Leew flussen un disen Mensch halpen. Wan du een jesunda Christ best, daut hast du en die bennen. Daut Rajcht, daut Väarajcht, de Gow, de Krauft, dän Mensch to halpen. Un soo, wan du dän Mensch nich trafen deist un wundascht, wuarom daut opp irjent jeit, dan es diene aftorädne Jeschicht veleicht Woarheit bie die. Oba wan du dän woascht froagen, wuarom daut opp irjent jeit, dan woascht du de Woarheit hieren von am selfst. Soo, daut es wuarom ekj denkjen doo, un dan woa wie opp eemol aun, veleicht ieescht veschiedne Presidents, ooda Prime Ministers, ooda Weltrejierunk, Sort Menschen, dee haben opp eemol waut beläft, opp eemol eent von dee, dee sent bloos wajch. Dee sent, you know, dootjeschoten, ooda dee haben Jeft jekjräajen, dee sent dän Wajch jestorwen. Like, wuarom? Un wäa haft daut jedonen? Daut es aula nich wichtich, oba ekj jleew, krakjt soo aus wie ons eenjemol enjsten doonen, wan wie schlopen gonen un wie wundren, oh, woa ekj seelich sennen, wan ekj woa oppwaken? Ooda wan ekj opp eemol nich mea woa oppwaken, woa ekj goot aunkomen? De gaunz mieeschte Menschen en dise Stow un de gaunz mieeschte Menschen om de gaunze Welt, dee wundren eenjemol, woo woat et met dän Bowaschten doonen? Woo woat et sennen, wan ekj dän opp eemol woa trafen? Waut dan? De mieeschte Menschen, dee proowen daut bloos fuat to wauschen un auftolachen un doa met Spos von moaken un dan met äare Buddies toop. Un dee jleewen uk aula met de Staut, oba weetst waut, dee gonen aula, dee 10, waut doa dän Dach, dän Owent toop sent jewast, dee gonen aula onmaklich un sea leicht schlopen. Dee wundren, okay, ekj hop, ekj woa bat morjen noch läwen, wan dan denkjst, kaun ekj noch waut mea doonen. Veleicht doo ekj dan Buße, ooda dan doo ekj veleicht bäta, un dan woa ekj daut trajcht moaken, ooda bäta moaken. Oba ekj hop, ekj stoaw vondoag sowieso nich. De mieeschte Menschen, dee Trubbel met sent, besonda verm Bekjieren. Un some uk nom Bekjieren, wan dee haben de Heilsgewissheit nich kloa. Un oba een Mensch trubbelt met soont, un eene Koo, ooda een Leew, un een Boom, dee deit nich. Oba wie Menschen doonen. Un wuarom en 2. Korinta 5, Varsch 10, dee lieet ons, ekj well dän Varsch läsen opp een poa veschiedne Äwasatungen. King James sajcht dit: "For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in the body, in his body, according that he hath done, whether it be good or bad." Un soo, aus du hast goot jedonen ooda schlajcht jedonen, du woascht beloont woaren. Un oba du woascht seenen, daut doa passieet woat, es daut hee met een rajchten Senn jedonen, ooda een übel Senn, ooda veleicht een mördarischa Senn, dee wullen ieescht wada mol Jescheet trigjkjrieen, ooda mol trigjtolen, ooda dän eefach mol bloos soo toosaten. Like, daut weet wie goanich, nich? Daut sitt eenjemol veleicht soo, ooda wan wie woaren wundren äwa daut, waut de Jerechtsdach doa es. Un ekj jleew daut, daut wie woaren eene sea perseenelje Rechtunk kjrieen bie Gott. Hee woat ons sea perseenlich rechten. Oba ekj meen nich to sajen, daut daut woat nu daut baste Gossip Show ever sennen, nich? Daut wie woaren nu kjennen ver Gott komen. Nu woa wie mol kjennen aules seenen, waut wie emma jewundat haben. Daut es nich, waut ekj daut meen. Soo hieet sikj daut veleicht. Un oba, wan du hast nich Fräd jehaut äwa een Dinkj un du wundasch, woo daut es utjekomen. Du haudst doch soo jedocht un nu wia daut aundasch un du kjrichst nich Fräd äwa daut. Like, wuarom wudd Gott ons daut nich openboaren? Un dan, un hee mol sajcht, es hee woat ooda nich, daut es dan uk Näwensach, nich? Daut es so what? Daut es nich wichtich. Daut es nich de Punkt. Oba ekj well nich haben daut, ekj well nich soo sajen, daut Gott jleicht ons soo sea, hee woat ons toom Jefaulen läwen, ooda to Dank läwen. Daut Gott es nich ons Sklow. Hee es nich ons, you know, hee woat ons aules, you know, oba Gott leeft ons. Hee jleicht ons. Un soo, ekj jleew, daut es wäajen, hee haft ons dän Wellen jejäft, the ability. Hee jeef ons daut, daut wie kunnen denkjen, daut wie kunnen wundren, daut wie kunnen een Bangen haben, daut wie kunnen ons oajren, daut wie kunnen ons freien, daut wie kunnen ons, like, aul daut haft hee ons jejäft. Un soo, hee woat ons uk loten Räakjenschoft fieren met daut gaunze Dinkj. Aun dän grooten, grooten, gooden Dach. Ekj weet, mien Dad haft eenmol jesajcht, ekj frei mie fa dän Jerechtsdach. Un daut säd hee aul, ekj wia noch nich mol befriet, dan säd hee aul soo waut. Soo, daut sent aul, like, 25 un mea. Ekj wia dan, jleew ekj, 17 Joa oolt. Wan hee daut säd, 18 Joa oolt veleicht. Un ekj haud soone Tiet met mien Dad, daut ekj een bät grootfrätich wia un ekj een bät bie miene ideas, ekj wull uk waut sajen. Un dan, un ekj jleew, ekj wia dan aul bekjieet. Un nu jleew ekj, foll ekj aun een bät soo daut, okay, mien Jung, dee es nu uk aul aum Wajch un nu woat hee mie mol met trajchtpeesren hia. Un dan säd hee bloos, you know what, ekj frei mie bloos fa dän Jerechtsdach, because dan woa wie Dinja trajchtstalen. Un hee säd daut nich met sien Finja en mien Jesecht, daut es nich waut daut wia. Oba aules waut et wia es, ekj jleew, ut mie kjeem siene Enstalunk rut, daut ekj weet bäta aus du. Von nu aun weet ekj bäta aus du. Ekj jleew, daut es woo sikj am daut feelt. Un wan een Dad, Mom saul sikj never daut brucken feelen. Oba dee doonen eenjemol, right? Un wan onse Kjinja sent kluak, dee sent bekjieet, sent feine Kjinja, un sometimes weeten dee bäta. Besonda no de, soo wie sajen, no de Buchstaben nu. No de letter. Like, dee weeten, nich bie experience, oba eenjemol veleicht es ne Woarheit, es waut utwendich jelieet. Some Dinja waut doa von de School sort rutkjemt, of course, dee weeten mea aus wie. Un uk bäta. Oba wan experience kjemt un discernment un experience, waut du ieescht mol Dinja wurscht met een Rechten faststalen, de mieeschte Tiet weeten de Kjinja nich bäta. Un daut meent, daut wan wie aus feine, like, Maun un Fru ieeschtens, un dan uk onse Kjinja toop, wan wie eene feine Jemeenschoft haben, dan brukt daut nich soo sennen, daut Kjinja jäajen Mom un Dad un ekj sie kluak un du best nich, un ekj sie heilich un du best nich, un ekj weet bäta aus du, un, like, soo brukt daut nich sennen. Ekj jleew, jieda Maun un Fru, uk de Kjinja, dee motten daut vestentlich faststalen. Dee motten vestentlich en de Jemeenschoft nengonen un wieda gonen un sajen daut, hey, ekj sie veleicht eenjemol de Student un näakjstet Mol sie ekj de Liera. Ekj jleew, en de Jemeenschoft, en relationships, soo mott et emma sennen. Wie motten op sennen doafäa, daut some days sie ekj de Liera un näakjsten Dach best du de Liera. Un dee Dach, wan du de Liera best, dan sie ekj de Student. Soo beleew wie aula. Oba nich aule Menschen kjennen sikj doatoo schekjen. Un ekj krakjt soo. Wie sent soone, wie jlikjen rajcht to sennen. Oba Gott sajcht hia, hee woat daut aula trajchtstalen. En American Standard Version, dit es veleicht meist krakjt soo, but for we must all be made manifest before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to what he has done, whether it be good or bad. So, wie kjennen soon Varsch läsen aus dit, un dan kjenn wie ons veleicht een bät aunfangen to wundren, okay, sie ekj dan jerat? Sie ekj von nieem jebuaren, ooda wan ekj sie, un ekj oba nich aules, nich met een gaunz wittet, schmocket Bloot ver Gott kom, waut dan? Well, wie woaren ons freien, daut Gott jrata es aus wie, right? Dan woa wie daut uk no dän Punkt, de Schlusspunkt. Foadich. Subject done. Because, you know, du woascht nich perfekt stoawen. Ekj uk nich. Kjeena woat. Un wan wie daut nich woaren doonen, woascht du dan no de Hal gonen? No. No, because de Punkt es nich, daut ekj perfekt sie aun mie selfst, en miene actions, en miene Jedanken, en mien, waut emma, mien Wellen, mien Sennen, daut es nich perfekt. Oba hee haft mie jekoft met sien dieret Bloot. Hee stalt mie aun sienen Nomen ver Gott un sajcht: "Disen hab ekj jekoft, disen hab ekj rein jemoakt, this one's perfect." Ekj wudd dan veleicht sajen: "Wait, wait, wait, Jesus, du hast vejäten von miene Jedanken doa, ooda mien Sennen, ooda mien Wut, ooda mien Flinken, ooda mien Lost." Oh, sajcht Jesus, jo, okay, du deetst doa väl, du hast doa, yes, oba du hast nich jeplont, soo to läwen aus de Fient. Ekj weet, waut du wust. Du, yes, du deetst doa väl, du hast diene Sind jedonen, oba daut es waut ekj jestorwen deed. Un daut meent opp kjeenen Wajch, daut wie kjennen jlikjjeltich läwen, oba wie sent nich jerat soo aus een Duck. Kjinja, dee haben eene Schmäatonn opp dän Hoff jelajcht un eene Bol äwa jelajcht un dee haben een Duck. Un dan een Dach, dan haud ekj een kjlien bät waut schlajcht jedocht un dan opp eemol dan sent miene Feet aul hoat, I mean, heet enne Hal, nich? Un dan, oh, ekj woa for sure nu stoawen, ekj sie enne Hal. No, soo es daut nich. Un oba wie, wan wie soon Varsch läsen, es dit 2. Korinta 15, dan feel wie ons soo, okay, well, daut es je kloa, daut es je kloa. Dit rät hia von Beloonunk. Dit rät hia, waut du woascht beloont kjrieen, woo du woascht behaundelt woaren. Daut Rajchte, waut du jedonen hast, oajch du, krakjt aus diene Kjinja, dee doonen some Dinja oajch un some Dinja rajcht, right? Un du deist dee beloonen, ooda strofen, du nu, right? So, 1. Korinta Kapitel 3, Varsch 10. So, ieeschtens, wie wellen dan aus Prädja, daut wie daut Wuat Gottes prädjen. Soo daut wan Menschen nich weeten, daut dee woaren aunfangen to weeten. Daut de lenja dee enne Kjoakj sent, de lenja dee horchen doonen to dän Prädja, dan sellen dee to Erkjantnis komen. De Openboarunk, de Däa saul opgonen, de Uagen sellen opgonen, daut Hoat saul weekja woaren, un daut Fleesch saul nich mea Rum haben, un de Jewessen, daut saul schoapa woaren, un aul daut. Wuarom? Wäajen dee horcht no daut Wuat. Väl Menschen, dee haben, ekj jleew, 1140, daut es de Christian Radio Station, right? Ooda es een Podcast, ooda es een whatever, nich? Es een Teaching, like, daut kaun bloos mol emma wajch aun sennen, oba doa es Senn, daut endat niemols. Like, waut es daut, right? Daut es daut, wan du een Steen west naut jeeten, daut es bloos de poa Dusendstel doa äwa dän Steen, waut doa naut woaren. Wan du dee wurscht uteneen hacken, dee uteneen splitten, aul de gaunze Steen, de gaunz von bennen, dee es noch emma nich naut. Dee hast du aul 10 Joa Wota äwajegoten. Dee es dan noch emma nich naut von bennen. Un soo froag die selfst bloos, you know, un wie sent eenjemol soo, nich? Om ons eejnet Jewessen proowen een bät to dullen, well, dan woa ekj waut Feinet doonen. Veleicht mol soo bäden, ooda mol met mea Jelt jäwen, ooda dolla Bibel läsen, ooda mol rajcht waut utwendich lieren. Un veleicht mol rajcht met een Prädja räden. Mol some Dinja doonen, waut du mol rajcht, ooda noch nich bie wudden komen, waut rajcht, oba irjent mie hanjäwen un Buße doonen, daut well ekj nich doonen, wiels ekj wudd mie too sea schämen. Waut woaren dee denkjen? Un soo dan blifst bloos krakjt soo aus du best. 10 Joa lota noch krakjt soo, un 10 Joa lota krakjt soo. Un daut es, wua wie en de Kjoakj jesajcht haben, you know, Gott deit nich oole Grootmamas un Grootpapas rechten, dee deit Hoaten rechten. Dien Hoat. Soo aus dien Hoat es, aus daut jebroaken es, aus daut op es, aus daut jeendat es, aus daut jettlich es. Wan daut opp dän Wajch no Jesus es, du langst emma no Jesus, du langst emma no Jesus. Wan daut es, wäa du best un wäa du west sennen, un daut es dien Janka, daut es dien Ziel, dan best du christlich. Dan best du von nieem jebuaren. Wan ut die selfst hast du soon Senn goanich. Daut kjemt emma ut Christus. Un soo de Prädicht, waut du aunhorchen deist, daut saul emma daut Ziel sennen. Daut saul emma doaropp sennen, daut ekj woa mie loten endren. Wuarom wurscht du met een Bugga, met een Pluach, opp een Flakj nopp foaren un aun dän kjlien bät aunducken, bloos toom met romkrautzen, daut et met soo loten, daut du hast jepleecht? Wuarom wurscht du daut doonen? See, krakjt soo, wuarom wurscht du no daut Wuat Gottes horchen, like, wuarom, du kaust tus bliewen Football kjikjen, du kaust Hockey kjikjen, du brukst goanich no Kjoakj komen, really, brukst goanich. Wan nich west, doo leewa daut, waut die opp irjent scheen jeit. Un enne Städ een Bilt moaken un sajen, ekj sie een feina Mensch. Wiels du opp irjent nich nieschierich best. Un oba de Punkt aun Prädjen es, daut Gott leit Menschen derch dän Jewessen, derch daut onmakjelje Jefeel, komen de Menschen doch noch wada en de Kjoakj om, välmol, om Dinja bloos een bät to beschmäaren. Daut et saul soo loten, ekj sie uk soon feina aus jana. Un oba derch daut eenjemol dan opp eemol dan brakjt daut doch derch. Dan kjemt de Mensch toom Läwen, opp eemol jonen dän siene Uagen op derch ieejne Schreft un dan sent dee von nieem jebuaren. Un Gott kaun en dee Läwen nenn un dee endren un dee sent gaunz von bowen jebuaren, von daut niee Läwen, wada jebuaren, waut emma et wia nan. Un nu opp eemol woaren daut jettliche Menschen, nu sent daut Kjinja Gottes. Nu kjennen dee uk en daut Rikj Gottes nenn, teilhaftig jeworden. Partakers of the divine nature. Daut see sent Deelnäma jeworden aun daut Rikj Gottes, waut doa niemols nich woat opphieren. Daut es nich mäajlich, daut du ever woascht Pause oppdrekjen en daut Gottes Rikj. Never. Nich opp dise Welt, uk nich wan dise Welt äwa es. Daut Rikj Gottes rät, daut jeft et emma wieda. Un soo wan derch dien, veleicht mol noch dien heichlischa Senn, kjemst du Kjoakj, oba Gott es stoakja aus du. Un derch daut, wäajen daut, well wie aus Prädja bloos wieda prädjen. Wieda prädjen. Soo hia en 1. Korinta 3, Varsch 10, daut es een bät soon Varsch, wua Menschen eenjemol met soo wundren, like, woo es et dan nu met mie? Varsch 10 sajcht et dit: According to the grace of God, which is given unto me, as a wise master builder, I have laid the foundation, and another buildeth thereon. Soo Paulus sajcht hia, ekj hab aunjefongen, ekj hab hia waut aunjestalt, daut en Christus. Soo waut wudd et nu sennen? Waut es daut Fundament? What's this foundation? Von waut hee räden deit? Well, ekj jleich daut Biespel to brucken, hab ekj veleicht foaken jebrukt, oba ekj un mien Brooda Jake, wie deeden ons mol een Spikja buen. Kjliena Konosupo. Doa opp een Stool noch met soone breede Forms, veleicht 2 Zoll breet, veleicht 3. Dan een Schoo huach veleicht. Dan haud wie ons feine Forms jemoakt, daut sach aula fein, wan doa deed uk een Spikja buen, nu well wie uk een Spikja buen. Un dan haud wie ons daut doa soo trajchtjeschustert un eent es dit rut un dan eent es dit un dit. Un hia wia utjeloten, daut wia aun de Däa, dan haud wie met Blajch een bät Dak un Stool es daut noch. Dan doa bowen haud wie jeschräwen, Konosupo. Wäa weet waut Konosupo es? Yeah, yeah, some of you old guys. Except maybe they're not all old, but anyway, all the elderly here. Oba daut wia en Mexiko, daut wia de Sort, de company waut dee Jetreid opp kjeepen, fertilizer kjeepen un the farmers, you know, market for their grain. Un soo, un dan wia ons jesajcht worden von onse cousins, un dee hauden uk emol jesment, daut eena must de Asch, mank daut Zement. Wan du west feinet, stoakjet Zement haben, dan motst du met Asch mank rieren. Un ekj weet daut hia soo en Canada doonen see fly ash mank Zement. Un daut haft sienen Nutzen, un daut es wichtich, mank veschiedne Sorten, wan du west soon Zement es dit, ooda wan du west unja de Ieed, ooda wan daut saul soo un soo stoakj sennen, veschiedne Dinja, daut es fly ash nenn, ooda sometimes nich. Soo, daut haft Uasoak, oba ekj wunda, es daut eemol han, es daut waut daut hia, eemol, wie gonen onse Mäagropen un ropen ons de Asch rut. Un dan en eene Paun nenn, un dan go wie hia un dan mix wie Zement aun. Mott Schett omrieren un ekj weet noch krakjt woo daut to luten deit. Weetst, wan Asch, daut deit jlikj fein ensuppen. Un dan wurscht du kjennen mank piesen, dan wudd daut noch, aule wie Wota rom, dan wudd daut, soo daut mix jlikj. Ekj docht uk soo, dit woat nuscht doonen, oba dit es waut see jesajcht hauden, wie sent lieeboa. Wie woaren hia, un to ons Onjlekj, eent von de unjaschte Farms, wan et wieren twee Farms es dit, eent von de unjaschte Farms, doa wia wie soo jlikj jewast, doa haud wie äa rutjenomen. Un soo, nu wia et noch soo, hia haud wie aul nich Asch mank jenomen, daut Bowaschte, daut bleef fein bestonen, oba daut stunt opp soont waut doa vebrocklen deed. Un nu haud ons Kona Supo hia opp eemol een bät een loma Been. Nu wull dee nich mea stonen bliewen. Un hee wull doa nich bowen sitten, wan ieescht haud wie veleicht goot kunt, oba nu opp eemol trud eena daut nich mea. Daut wia een kjlienet Dinkj, oba wie hauden ons soo toopjestalt. Jinkj scheen un wia fein, ekj frei mie sea doatoo. Oba wie hauden doa waut toopjestalt, waut doa nich een Fundament wia. It was not a proper foundation. Daut wia nich daut rajchte Dinkj. Wie hauden waut mank jemixt, waut doa nich rajcht wia. Un soo es daut soo väl mol. Wie wieren mol en Haiti, ekj un Marcy, wiels wie rut befriet wieren, 1999, gaunz de latste Poat von 99, met de SMBI Singing Group toop. Un dan sagen wie daut doa, de Taxis, dee hauden meist krakjt aule, dee wieren meist dikj, gaunz beschräwen met Stickers von Bible Verses. Bibelvarsch aulawäajen, wua emma dee fuaren, dee wieren aulawäajen Bibelvarsch. Un ekj docht soo, dise Menschen, dee fält hia nich Missionoaren. Daut sent je waut aules Christen, hia kaust aulawäajen seenen. Aule Taxis wieren gaunz voll Bibelvarschen. Okay, soo, waut fält dise dan? Soo, ekj fruach dän doa, ons Tourguide, un daut wia eena von de SMBI Tour Guides, un dan säd hee bloos, waut passieren deit es, dit sent kathoolsche Menschen, un dee haben Black Magic. Black Magic un Catholicism. Dee mixen dee twee Dinja opp, un dan, un soo, bie an es daut een jlekjlichet Dinkj. It's lucky. It's a lucky thing. Wan du eent wua woascht een Varsch aunschriewen, it's, the luckier you are. Like, de mea Varsch du aulawäajen hast, de jlekjlicha woascht du sennen opp dän Wajch. Un soo, wan dien Taxi lots of verses hast, boy, dan hast du een safe driver. Because daut es een lucky guy. Gott woat dän beschutzen. See, daut es, okay, waut es een, daut es nich oprechtich. Soone Sort Gloowen es daut, daut haft kjeene foundation. Daut es superstition, daut es Hakjserie, daut es, like, eefach bloos humanism un devil worship. Soo, dus, soone es daut mank jemixt un daut es dus sea bekaunt en that country. Un de history, wan de history nu seenen, daut es en Haiti, daut es eefach opp waut dee jegrunt haben, opp dän Fient siene Ea, opp Fient sien Wajch. Un soo, hia sajcht Paulus äwa, ekj hab, as a wise master builder, I have laid the foundation. Ekj hab daut reine, oprechte Heilje, daut hab ekj doa hanjesat. Soo, ekj hab nich eene List jemoakt von krakjt waut daut wudd sennen, oba eena wudd nich väl Tiet brucken, met een poa Breeda toop, dan wudd wie ons kjennen feine Klotz toopstalen, dan daut doa nenschriewen sennen, this is the foundation of Christ. Dit es waut de Kjoakj jebut es. Soo, un eent wudd sennen, Jesus sien Bloot, sien dieret, würdijet Bloot, waut hee nich jeit, om to switchen met eent waut aundret. Sien Bloot auleen es würdig. Siene Auferstehung un de Auferstehungskraft. Sent meist twee veschiedne Dinja, doa nich, oba daut beides wichtich. Daut we can have the power of the resurrection, sajcht de Bibel. Un dan wudd et sennen, de eewje Läwen, waut hee ons jäwen deit. De Heilje Jeist es Leidunk. Un daut wie ons kjennen Buße, wan wie Buße doonen un wan wie ons kjneeen doonen, wan wie ons deemootjen doonen, daut hee ons mercifully leiden deit. Daut hee derch siene Erbarmunk ons Krauft jäwen deit un Jnod jäwen deit. Soo, veschiedne Dinja gonen to sennen, un waut es de Pale of Orthodoxy, waut pausst aul en dän jettlichen Amen aun, waut doa een foundation block es. But let, wieda läsen, Varsch 10 sajcht hee, "But let every man take heed how he buildeth thereupon." Soo, Paulus sajcht, ekj hab aunjefongen met dit, wiels hee wia de ieeschta, waut, you know, opp waut de Bibel jegrunt es, kaun eena veleicht sajen, daut Niee Tastament. Ooda ieeschte Schriewa, weens jo. Un dan sajcht hee, oba du motst oppaussen, dee waut no mie komen, woo dee woaren opp daut buen. Un dan hab wie, doawäajen hab wie soo väl veschiedne Sorten Kjoakjen. Ekj jleew, daut es goot, wan wie veschiedne Sorten Kjoakjen haben, oba sea väl mol, woaren Kjoakjen jejrinjt opp een Menschennomen, nich opp Jesus sienen Nomen. Un sea väl mol, wie Menschen sent nich schnell jenuach daut to seenen, oba daut ieescht veleicht 10, 15, 20 Joa lota opp eemol kjenn wie daut seenen, nu weet wie, waut doa aunjinkj. Oba wie sent jeweenlich nich schnell jenuach toom weeten, waut doa aunjeit, wan eene niee Kjoakj woat jejrinjt. Ekj well nich to sajen, daut jiedet Mol, wan eene niee Kjoakj woat jejrinjt, daut emma twiewelhaftig es, nich sajen, ekj meen nich to sajen. Oba ekj well nich de ieeschta, waut doa nenn hupsen deit un sajen, all right, hia hab wie mol waut Feinet. Well, wan wie ieescht een kjlien bät seenen, opp waut es daut jejrinjt. Gamaliel säd krakjt soo, en Aposteljeschicht, hee säd, dise Disciples, dise niee, fresche Junges hia, waut hia nu oppkomen, hieet sikj aula sea fein, oba wuarom sent see wachten? Hee säd, dan doa een poa Biespels, Judas un Theudas wieren twee Stekj, hee säd, dee leiden mea en de Wüste aun, kjeemen nich trigj, worden to Doot jekomen. Dee kjeemen to Doot, wäajen daut wia nich oprechtich. Un oba en soo met de Tiet, wua wie enwoaren, waut oprechtich es. En dise Kjoakj kjenn wie Trubbel haben. Absolutely. Krakjt soo aus aulawäajen kjennen. Absolutely. Wie sent, krakjt soo aus en diene eejne Family kaust du Trubbel haben. Mank dien befriedet Läwen kaust du Trubbel haben. En diene eejne Kjinja, Grootkjinja. Wua emma wie sent, wan du lang aus du Mensch best, kaust Trubbel haben, right? En School, en Kjoakj, un wua emma du best, du kaust Trubbel haben. Soo, ekj meen nich to sajen, hia hab wie nich Trubbel un wie haben Trubbel. Daut es nich waut ekj meen. Bloos, wan wie een bät oppaussen, daut take heed how others build thereon. Like, woo opp eemol sitt jan soo sea rajcht un dit opp eemol soo onrajcht. Weetst waut daut es? It's called a spirit of familiarity. Un wan een Mensch bloos opp eemol met een oolt woat von daut emma waraliche, daut waraliche. Ekj meen nu nich, daut een Mensch sikj waralich, bloos daut wara daut selwje, un daut wara daut selwje, un wara de selwje Sinja, de wara de selwje Prädja, un wara de selwje Bibel. Oh, dan noch dän siene selwje Varsch, waut emma wara. You know what? I'm done. Ekj well mol veloten. Like, wuarom veleetst du? Es veleicht goot, daut daut es woo schlajcht un oolt wia, I mean, Sind wia, bloos dee worden oolt. Dee worden bloos oolt, wia schwach. It's a spirit of familiarity. Too familiar. Un ekj jleew, du hast ons Prädja Oppgow om to moakjen. Aus Sinjleida, to moakjen. Sunday school, like, as a church, wan wie moakjen. Okay, wan ekj de eensje sie, waut doa saul moakjen, dan, daut es nich rajcht. Wie sent eene breedaliche Kjoakj, right? Sisters and brothers together. Soo, wan opp eemol woat väl to doonen, dan woa wie daut toop doonen. But waut ekj well hauptsächlich sajen es, du kaust soo leicht, es waut soo leicht rajcht, I mean, goot un fein un nie, dan nice and shiny, un dan du soo dien Hoaken aunhoaken, dan jeist daut hinjaraun. Well, veleicht west un veleicht sust un veleicht wurscht ekj han sult. Oba weetst, du bie woa wie aula waut lieren. That's just life, right? So in other words, take heed. Wie haben nich too hastich von een no de aundre hupsen. For other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ. So nu rät hee hia von dän een Fundament. Daut eene, waut hee jelajcht haft. Un oba hee sajcht, daut haft nich hee es waut toopjestalt. Daut es nich, daut hee es wua enne Stow haft nenjegonen un haft doa mol een schmocke Box jebut. Meistens the Ark of the Covenant, you know. Nich daut hee, Paulus, doa waut opp eemol de Stow rut kjeem, dan säd hee, okay, dit es nu ons feine Box. Un disen woa wie ons emma no kjneeen un dit, wan ekj dee wudd opmoaken, doa wudd aula. No, that's not it, right? Hee sajcht bloos, ekj hab daut openboat, ekj hab daut doljelajcht, ekj hab daut jesajcht, ekj hab daut jeprädicht, night and day with tears, aus ekj latst mol säd, you know, Paulus, hee jeef sien Hoat un sien Läwen, siene Tronen, sien Bloot, hee jeef daut fa daut Läwen fa de Kjoakj. You know, the life is in the blood, sajcht de Bibel, un daut es wan wie, when you give our blood, sweat and tears, dan jeft daut Läwen. Bloot, Schweet un Tronen, daut jeft Läwen. Un Paulus haud daut jejäft. Now, verse 12. Hee sajcht, this fundament is Jesus Christ. And verse 13, no, sorry, verse 12. Now, if any man build upon this foundation, okay, wie haben kjlien bät stell, make sure. Dis Varsch haft aul väl Menschen schloplose Nachten jejäft. Okay, so if any man build upon this foundation. Okay, wan ekj hia eene Buddel hab, wan ekj hia waut Wota nenjeet en de Buddel, dan woat et en de Buddel bliewen. Oba wan ekj hia eene Buddel hab, krakjt hia soo, dan 2 Zoll wieda, doa es nich eene Buddel, dan doo ekj, well ekj daut voll jeeten, dan jeet ekj doa 2 Zoll besied rauf. Dise Buddel, doa es nuscht passieet. Oba dit es aula veschält. Soo, ekj wull sest, ekj haud soon Senn, veleicht wull ekj mie een Bilt moaken, ekj wia heichlisch met de Sach, veleicht, ooda irjent waut. Ekj wull junt wiesen, ekj wia, jo, ekj deed daut rajchte Dinkj. Un dan moak ekj daut soo lot un daut es aula fein un oprechtich, doch oba ekj go besied un daut well never nich schaufen. Ekj hab never Fräd, ekj hab never Siech, mie jeit et never scheen. Un aules rom mie, daut vepliesat bloos. Un daut, waut, wuarom? Un dan es et veleicht, daut wie haben opp eemol opp een orrajchtet Jebiet. Kaun sennen. Like, eenjemol sent feine Menschen, daut, dee komen bloos nich fein ut, soo mott wie oppaussen met dit. Oba hia es de Punkt. Wan du opp dise Foundation, soo en dise Buddel, hia bennen, nu kaun ekj hia Kool-Aid nenjeeten, un wie sellen nich Kool-Aid drinkjen, wiels et haft too väl Zocka mank. Okay. Kool-Aid wudd ekj nich sellen en mien Läwen enloden, daut es too väl Zocka. Dan opp eemol hab ekj hia Coke nenjegoten, no, too much sugar. Un näakjstet Mol veleicht feine, kloare Wota, oba doa haft too väl Bleach mank. Oh, uk nich goot. Un soo kjenn wie seenen, oba daut kjeem aula en disen Buddel nenn, daut wia aula en de Buddel bennen. Ekj deed daut nich met een schlajchten Senn un ekj deed daut nich met soon Senn, daut ekj well ieescht mol wiesen, daut ekj kaun uk ieescht waut Grootoatjet doonen, ooda ekj sie eefach bloos kindisch un gleubich bie de Sach. Un dit Mol hab ekj eefach waut jedonen, waut nich soo wies es, aus ekj wudd han sullt sennen. Un oba ekj hab hia waut nenjekjräajen, un nu opp eemol mott ekj met daut met kaublen un wundren, like, woo kaun ekj nu verwoats komen met dit Dinkj? Ekj hab too väl Zocka en mien Läwen nenjekjräajen, ooda opp eemol too väl mie selfst Lob. You know, mie saust mol lowen, opp eemol dan klautschen see aula veleicht sea, un opp eemol dan weetst du nich mea daut, un hast veleicht Pride en dien Läwen. Un näakjstet Mol best bloos eefach nich soo siechrikj, you know, veschiedne, en dien perseenlichet Läwen best nich soo siechrikj. Veleicht onrein denkjen, ooda veleicht sea leichtwuttich, ooda wundascht die leicht äwa Menschen un wundascht, wuarom daut soone Bilje sent. Like, un du hast opp eemol bloos something en dien Läwen, du wundascht, like, wuarom kaun ekj nich mol bäta läwen? It's because du deist en dise eene Buddel, latst du veschiedne Dinja nenn, waut du doa nich nenn sust loten. Some von dee Dinja, I mean, dee Dinja selfst, dee moaken die nich jerat ooda onjerat. Daut sent bloos Dinja, waut du kaust en dien Läwen nenloten, un uk Buße äwa doonen. And so therefore, he that builds on this foundation, nu nant daut opp, sas Dinja, gold, silver, precious stones. Un dan noch eemol dree, wood, hay, stubble. Well, wan du die wust een Hus buen, du kaust Steen brucken, ooda Holt, ooda Hei, ooda stubble, waut wurscht du brucken? Ekj jleew, wie wudden aula wellen Steen brucken. Precious stones, something gold, aules met Golt benickelt. Like, dit es bloos bediedent schmock un Wint, ooda Wota, ooda, well, Ieedbäben wudd uk, wudd aules twei bräakjen, right? Oba doa kaun soo väl passieren un daut blift dan noch emma bloos stonen. Daut blift schmock stonen, daut sitt von een Joa, 100 Joa, un noch eemol wada 100 Joa lota, daut blift dan noch emma schmock stonen un sitt sea, sea schmock. Wan daut opp dän Foundation jebut es. He that builds on this foundation. See, opp dit Fundament kaust du nu, krakjt soo aus wie dan deeden, ekj, mien Brooda. Wie deeden doa een Fundament un dan deeden wie doa Zement met Asch toop, Äsel, like, von mea Gropen. And the foundation wasn't the problem. Oba daut, waut wie doa opp dän Footing nopp buen deeden, that was the problem. Soo krakjt soo, wan du en dien Läwen opp eemol een Dinkj hast, dit es nich rajcht. Du hast doa waut nenloten, du best betta jeworden, du kaust nich vejäwen, du denkjst opp eemol schlajcht, ooda opp eemol veleicht onrein, ooda iejietsich, ooda jeltjierich, jietsich. Veschiedne Dinja sent doa, waut de oaje Sinden sent, daut es een Greil äwa, jäajen Gott, right? It's a violation to God, major. Dan sajcht wieda, Varsch 13: "Every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it." Wada, krakjt waut wie läsen deeden. Daut de Dach kjemt, wua aules woat openboat woaren. Dit es waut hee deed, dit es wuarom hee daut deed, dit es von wua hee daut Material aula jenomen haft. Jana deed hee dän toostieren, jana deed hee met Moot spräakjen, un opp eemol dan deed hee dit. Wia oajch, oba dee deed. Oba nu woa wie opp eemol aun, wuarom dee deed. Dee deed daut met een reinen Senn, dee wull nich ieescht waut Schlajchtet doonen. Wie woaren aun daut, dän woat soo fein Moot toojesproaken, un nu opp eemol haft hee oajch jedonen, un dit mott Räakjenschoft jefieet. Wada, daut jeft dän Dach opp eemol, daut hee nu no Hal nenn mott. Bloos dee haft oajch jedonen, veleicht een oajchte Menschen jehorcht. Anyway, every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it, because it shall be revealed by fire. And the fire shall try every man's work of what sort it is. If any man's work abide, which he hath built thereupon, he shall receive a reward. If any man's work shall be burned, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, Yet so as by fire. Un soo, wie haben aus Menschen sea leicht met een Duck aun ons sennen. You know, woo es et nu? Hab ekj een kjlien bät mea jedonen, opp eemol dan duckt et no de rajchte Sied, dan feel wie ons bät soo, jo, you know what, daut, ekj jleew, ekj woa goot aunkomen. Un jie motten hia een Mensch stonen, nich? Es dee goot aunjekomen? Well, es dee en Christus jewast, dan es daut nich eene Froag. Of course, dee kjemt goot aun. Haud hee een bät baggage? Haud hee een bät Trubbel? Haud hee nich Siech äwa een Dinkj? Daut es veleicht soo. Oba es dee goot aunjekomen, daut es eene Froag, wia dee en Christus? Wia dee en Christus? And he that builds on this foundation. See, opp dit Fundament kaust du stroobjen. Daut es waut wie hia läsen doonen. Du kaust onheilje, ooda no, onnichtre, unwise decisions, unsober decisions, wua du nich oprechtich denkjen deist, du best met leichtfoadich bie de Sach, nich Sind, oba leichtfoadich, bät too haustich, un veleicht een bät een Eajiez, ooda een bät greed. Like something hast du aun die, waut du nich aus rajcht wast, un dee waut nich rajcht wast, hast du doa dän Knups oppjedrekjt. Un nu haft daut waut jejäft, un daut wia nich goot. Well, waut, nu mott hee no de Hal, because dee haft doa opp eemol een Stroodeel äwa dee jeholt. Een Prädja säd, soo steit, you know, hee säd, wan hee derch Kansas wia jefoaren, hee haud emma groote Stroodeels jeseenen. Waut wie uk aun weeten von Mexiko, right? Un wua emma jie von häakomen, oba wan ekj jinja wia, ons Nobasch, un wie hauden een grootet Stroodeel. Deeden see Goawen toopstäakjen un dan no Hus brinjen un dan derch een Draschkausten. Un dan dee Draschkausten, dee stretcht daut aula dan opp een grootet Stroodeel nopp. Un soo, you know, it's een sea feinet Dinkj. Ons history is very rich, right? It's very good. Oba, you know, waut es nu diera? Een grootet Stroodeel ooda een kjlienet bät Golt? Un nu well wie seenen, du hast een Stroodeel vebieselt. Du weetst nich mea, wua dien Stroodeel es. Un du foascht un kjikjst un kjikjst, wurscht nich lang brucken foaren un nich wiet brucken kjikjen, wan du mau rajcht 30 Miel auf best, sajchst: "Ah, kjikj mol, doa es dee." Oba hast du een bät Golt vebieselt? Oh, dan kaust du seenen. Veleicht 30 Joa. Veleicht finjst du dan, wan daut een kjlienet bät, un daut es soo väl wieet, veleicht mau rajcht mea wieet aus dee Stroodeel. Un soo de Dinja, waut doa heilich sent, de Dinja, waut doa rajcht sent. Eenjemol, Gott schauft aun ons un dee schauft un schauft un schauft, dan wuarom mott hee dän Stroodeel aunstekjen? Jo, wie haben daut mau wada fuatbrennen, because daut es nich, waut wie wellen, right, brother? Wan wie eemol ons woagen, daut een Stroodeel to nanen, dan sent wie met envestonen. Daut es een Dinkj von Buße. Du motst ieescht met envestonen sennen met Gott, ea du äwahaupt woascht Buße doonen. Buße es emma eene met envestonen. Repentance is always in agreement. Like, you will not repent if you don't agree with God. So, wan du eemol met envestonen best met Gott, dan woascht du sajen: "Okay, wua es de Leita? Ekj woa stekj dän Stroodeel aun." Un dan brent hee auf un äwa dien bät Golt, wua es daut? Well, du hast de latste 10 Joa bloos Stroodeels jebut. Du hast veleicht kjeen Golt. Veleicht hast du een kjlien bät waut aul aunfangt to moaken. Because wie Menschen, wie sent een bät stomp, right? Wie sent sea leicht, daut wie ons nich weeten, daut wie met sindjen doonen, daut wie ons twiewlen, daut wie ons betwiewlen doonen. Un daut es Gott eene groote Oneea, right? Wan wie twiewlen doonen. Oba doa sent mearere Dinja, waut hia gonen rut to nämen. Eent, waut ekj besonda well hia rut nämen, daut es, daut wan de Prädja prädjen deit, un du horchen deist, waut sajcht dee to die? Sea väl mol, wan du west weeten, daut dee Mensch, to wäm du vetalen deist, wan du west weeten, es dee horchen deit, dan saj bloos opp eemol: "Hey, saj mie mol, waut ekj jrod säd." Na, waut hee sajcht: "Jo, waut, you know, ekj docht jrod aun mien Stroodeel." Right, right. Un daut kaust du seenen. Okay, sorry, dan woa ekj daut noch eemol sajen. Wan ekj well die hia waut Wichtjet sajen, un ekj woa aun daut, daut sajcht du met eene Fesch Uagen. Daut wie aula met soo wiet auf. Okay, wie woaren dit noch eemol sajen. So sometimes, wie mau een kjlien bät fresch oppdenkjen un sajen: "Okay, waut säd ekj noch eemol?" Un soo de Prädja, dee sajcht daut eemol, un daut näakjste Mol, un noch wada mol daut näakjste Mol. Un dee sajcht veleicht, well, wada, the spirit of familiarity. Dee woat een bät soo een oolen Kjoakj komen. Jo, wuarom? You know, what's the point? Un dan noch, I mean, sinjen, Dietsch un Enjelsch, un dan noch Sindachschool, to waut? Ach, wie woaren bloos fa Kjoakj komen. That's okay. Ooda, un sometimes veleicht bloos to Sindachschool. Anyway, Point es, wie motten eene wieetvolle Enstalunk, un wie motten daut loten wieetvoll sennen. It's precious. Wie kjennen Kjoakj han, wie kjennen toopkomen. Un en dee Tiet, wua ekj met miene Breeda un Sestren toop sie, veleicht woat mie doa waut dietlich woaren. Veleicht woat mie doa waut oppdakjen, waut mien Läwen woat gaunz endren, von nu aun bat emma un emma un emma un emma. Wan ekj daut nich haud jehieet, wan mie daut nich wia oppjedakjt, veleicht wudd ekj lang nich soo jlekjlich sennen jewast, wan ekj jestorwen deed. Wäajen Dietsche stoawen emma jlekjlich ooda onjlekjlich, right? West du jlekjlich stoawen? Well, west du sea jlekjlich stoawen? Well, dan horch waut de Prädja sajcht. Un dan, waut ekj doa fuaz bie doo, de Prädja, dee weet lang nich aules. De Prädja, dee trubbelt met krakjt deeselwje Dinja waut du deist. Oba Gott haft dän beroopen un jesajcht: "Du saust prädjen. Un du saust daut Wuat Gottes väabrinjen, vestentlich, kloa, daut de Menschen kjennen Buße doonen, daut äa Hoat woat oppjemoakt woaren, daut dee kjennen daut to Ensecht komen un äa Hoat bräakjen, sikj hanbieejen, äare Kjneeen bieejen un dan rutroopen no Gott: They that call on the name of the Lord will be saved." Roopst du no Gott, roopst du no am, dan woascht du jerat woaren. Un oba, nu haft Gott daut soo enjerecht, daut doa es eene eefache Bootschoft, waut wie woaren läsen nu en 1. Korinta Kapitel 1, kjlien Enjstje trigj, Varsch 18 sajcht dit: "For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it is the power of God." See, wada, the spirit of familiarity. Soo ekj wie hia en 1. Korinta 1, Varsch 18. Wan du een bät soon wadalicha Senn hast, bät soon leichtfoadja Senn, sajen: "Yep, ekj wia wada enne Kjoakj. So how was the game? How was the game?" Du best nieschieeja no daut, enne Städ enne Kjoakj. Because opp ieescht well wie sajen, wie wudden sellen eene vollstendje Kjoakj han. Veleicht hast du met soon Senn, daut es lang nich vollstendich jenuach. Un daut es nich soo fein aus et wia, un jane doonen veleicht bäta, dee sent aula utjelieet, veschiedne Dinja, right? Oba es doa opp eemol daut en die hust een Senn, waut doa fiendisch es? Een fiendlicha Senn. You know, un daut du agreement hast met dän Däwel. Wada, bie mie es daut een sea grootet Dinkj, met wäm best du met envestonen? Ekj hab aul foaken jesajcht, oba ekj sie wellich noch eemol to sajen. Daut waut die daut gaunz dollste woat utdoonen, daut es, met wäm best du met envestonen. Wan du met dien Mom un Dad met envestonen best un daut jettliche Mom un Dad sent, dan woascht du een feina Son sennen, eene feine Dochta. Kjeene Froag. Kjeene Froag. Du woascht eenjemol een bät trubblen, du woascht eenjemol wel een bät besied stoppen, ekj säd latst to een Son, ekj säd: "You know what, doa woat eene Tiet komen, wua die daut woat sea jankren, een bät waut doamet doonen." Un du noch, du woascht met Frind toop sennen un somebody woascht opp eemol sajen, daut jane dee doonen soo un soo un soo. Wuarom kaun ekj nich? Un dan woascht du wellen, un dan veleicht woascht du mau rajcht. Dan säd ekj to am: "Wan du opp eemol woascht, ooda wan du steist, dan deist eefach bloos trigjkomen un sajen: 'Oh, kjikj mol, ekj hab daut jedonen, von daut waut wie latst eemol räden deeden.' Ekj haud doa een Moment, wua ekj met dän Fient aula met envestonen wia, es met dän aulmajchtjen heiljen Gott, met Jesus." Daut es aula, met wäm best du met envestonen. Spricha Kapitel 1 lieet ons daut sea schmock, ekj jleew von Varsch 1, ooda Varsch 10 bat 19, doa aun, soo. Aunfank Spricha Kapitel 1, Proverbs chapter 1. Sent Grupp Junges, dee stonen sikj toop un sajen see: "Wie wellen Bloot loten, wie wellen mol toop, un wie wellen reibren, un wie wellen eene Purse toop han." Like, daut sent, dee beräden sikj, see wellen en de Sind aungonen. Soo. Wan du soon Senn hast, daut du best noch nich gaunz foadich met dien willet Läwen. Best noch nich gaunz derch met daut. Die fält een kjlien bät mea. Mott sennen, daut jeft opp ieescht jeft je waut. Un wan daut opp eemol, noch eemol veleicht een ooda twee Joa deit, dan woascht du opp eemol aun daut, jo, okay, nu weet ekj, nä, daut es jeft. Okay, well, the preaching of the cross is to them that perish foolishness. So what is the preaching of the cross? Daut Kjriez prädjen, right? Daut wie daut Kjriez prädjen. Daut es nich, wan du west ieescht een Meeting han, un daut ekj hia stell un deemootich un kjlien aunkom doo, Wan ekj dan opp eemol wudd aunfangen to, like, oh, okay, daut wia aundasch waut hee väabrinjen deed, aus waut hee nenkjeem. Du wurscht fuaz een bät twiewlich denkjen, okay, what's dise Meeting hia? Ekj jleew, hia en dise Meeting well ekj nich mol sennen. In other words, daut kaun eenjemol soo luten daut een Christ sennen, what do you mean? Jeff mie leewa een AK-47. Jeff mie leewa een hand grenade. Give me a Abrams tank. Give me a bulletproof vest. Give me a 45. Dan doo dee mol opploaden, soo aus mäajlich, strap on a bunch of bullets, I'm going to Russia or Ukraine or something. Ekj sie wajch. Wan ekj woa waut doonen, waut waut Senn haft. See, because nu saul ekj mie kjneeen, nu saul ekj noch sajen, daut Kjriez, daut haft een Wieet, wua Jesus aun storf, daut, un dan noch dis Jesus, you know, who could be as perfect as him anyway? Un daut du opp eemol soo denkjen deist, ah, that's foolish. Soont es daut, daut haft kjeen Senn. Ekj well leewa en politics nengonen un dan woa ekj, I'll make a real difference. Un ekj hieed mol een Prädja sajen, sea, sea väl Joaren trigj. Hee säd, sien Son wia en politics nenjegonen. Hee säd, you know what? Hee kunn daut seenen, daut Christenläwen wia goot. Oba am feeld sikj daut soo, wan hee wull opp irjent eene difference moaken en dise Welt, dan wull hee en politics nengonen. Veleicht Mayor sennen, ooda Prime Minister, Premier, whatever, nich? Oba anyway, un ekj weet, soo kjenn wie denkjen, un eenjemol en ons eenen Senn kunn daut veleicht sea väl Senn haben. Un dan daut veleicht. Oba the thing is, aus dien Drief, wan du denkjst daut dise kjliene Bibel hia un dis kjliena Jesus hia un dee meent es veleicht oppjestonen un dee meent haud dän Heiljen Jeist jeschekjt un wie sellen jerat sennen un wie kjennen Vejäwunk, oba nä, daut es nich fa mie. Wan dee Enstalunk en die es, jo, dan sust du veleicht leewa gonen met Prime Minister toop schaufen. Because dan hast du noch nich jefeelt, wua de Power opp irjent es. Wan gaunz nä jewist, doa es de Power nich. That's true. Wan wie doamet envestonen sent, doa es de, en de government, doa es de Power nich. De government es en dän aulmajchtjen Gott. Dee waut doa räden deed, bloos räden deed, un dan boom, dan wia Licht. Hee muak dee, hee muak ons met siene Henj, hee muak, un dan pust hee nenn. Daut Läwen waut wie vondoag haben, daut es nich von eenen politician, von eenen tax program or incentives un wua eent wua krakjt un feine Wajch moaken. Daut kjemt von dän aulmajchtjen Gott, aus eent een aundret Dinkj hia wia. Before the foundation of the world. For it is written, Varsch 19, I will destroy the wisdom of the wise and will bring to nothing the understanding of the prudent. Where is the wise? Where is the scribe? Where is the disputer of this world? Hath not God made foolish the wisdom of this world? For after that in the wisdom of God the world by wisdom knew not God, it pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. So nu wada, ekj jleew, hia es wua, like, young men, you young boys, youth, like, not just 10-year-olds, but you young guys here, waut doa noch nich 35 sent. Like, believe. Sie gleubich. Hold on. Like, say, I will not let go. Like, wan daut diene Enstalunk es, du hast soo väl bätre Chance, daut du daut woascht moaken, aus wan du sajchst, well, ekj well veleicht opp dän Zuch noch met noppupsen, met metfoaren, seenen aus de Juice scheen schmakjt. Wan et nich deit, I got bigger fish to fry. Wan daut diene Enstalunk es, daut een kjlien bät, diene Feet een kjlien bät nenducken, no, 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 don't get on. Like, daut schauft nich. Un krakjt soo met de ladies. You know, ieeschtens, look for a young man that does that, and then do the same thing yourself. Soo väl mol young ladies, dee sent, dee han een kloadra Senn, wua see han wellen. Dee sent aula oppem Wajch no Jesus. Un soo väl mol passieet daut, bat see een Jung trafen, daut eenmol daut dis Jung, dee sikj nich gaunz soo kloa aus ekj sest wia, un nu well wie mol een Stekj seenen, wua et han jeit. Un daut kaun eenmol passieren. Because een lady es soo väl mol, dee haft nich soo väl distractions. It's just because of male and female, soo aus Gott ons jemoakt haft. So daut es wuarom, you men, grab hold. Ride it hard for Jesus. Un wan jie daut woaren doonen, dan woa jie meist krakjt 100% secha, woa jie soone lady finjen, waut uk aul doa krakjt opp dänselwjen Wajch es. Un dan sea väl goode Dinja kjennen passieren. Un dan sajcht et hia, it pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. So, noch een Wajch von aundenkjen, daut es the foolishness of the message preached. In other words, daut es nich een grootet, feinet Dinkj, wan doa eent woat Kjrich wia un dee Schossen, de Bombs, dee fleajen aulawäajen, un wan eent wia, woat mank komen sajen, oh, by the way, Jesus loves you, Jesus can save your soul, and, you know, hey, how about you repent of the murder, and how about you repent of your lying, and, like, veschiedne Dinja, like, de Mensch wudd denkjen, hey, buddy, Mister Preacher Guy, it's a war, get down. You know, like, waut deist du hia? Du best hia utbunt. Waut, like, what? Du west die ons sajen, wie sent Buß, look, we're trying to kill those guys. Excuse me, please? You know, like, it makes no sense. Like, wuarom wudd dis feina Prädja proowen sien Wuat, like, to pray, like, nobody, duck, you're gonna get shot. So, kaun jie seenen, like, doa sent Städen en dise Welt, wua Gott sien Wuat bloos kjeen Senn haft. What? Nu west du han, ekj saul noch bäden? Nu west du han, ekj saul noch sinjen? Un dan met envestonen met sien Wuat. Nu west du han, ekj saul fein sennen un de Kjoakj komen, un Owentmol komen, ooda nu Bible study, un, like, nu saul ekj miene Kjinja noch schachten, ooda dee rajcht opp, like, nu saul ekj aul daut Feine doonen, waut de goody goodies doonen? Well, count the cost and count the blessings. Like, wua gonen dee beid Wäaj han? Dee han aula een landing spot. You know, een plane, dee blift never nich en de Loft. Helikopter blift never nich en de Loft. Dee komen emma rauf. Un dee han emma eene Städ, wua dee rauf komen. Un mieeschte Tiet es daut soone Städ, waut dee jeplont hauden rauf to komen, soo kjemst du rauf opp soone Städ, wua du sest wust sennen. Wada, wie Dietsche sajen sea leicht, well, hopentlich es dee goot aunjekomen. Well, ekj hop daut es to seenen, 20 Joa ea ekj stoawen doo, wua ekj opp dän Wajch han sie, wan ekj stoawen doo, daut Menschen woaren kjennen sajen, ekj jleew, dee es goot aunjekomen. Ekj kaun jleewen, ekj kaun Zeichnis von dän, ekj hab jerät met dän, ekj jleew, dee es goot aunjekomen. Un daut wie eene Äwazeigung han, eene Erkjantnis, eene Bekjantnis, daut daut fein passieet. Un soo wieda. Daut Grootoatje, fa waut du veleicht 10 Dolla de Moonat tolen deist, un deist daut hinjaraun, soo tru aus een, you know, een jelieeda Hunt. Un wie doonen eenjemol nich de Welt Sachen, wua wie 10 Dolla de Moonat fa tolen, un doa wua wie nich hinjastalich bliewen. Oba Gott sien Wuat, doa wua wie nich een Cent fa tolen, un oba daut wua wie for sure nich hinjaraun gonen. Mien Brooda Jake säd emma, you make time for what you believe in. And that's so true, nich? Un krakjt soo, wua dien Bloot un Schweet un Tronen sent jewast, du woascht doa hinjaraun gonen. Like, so Paulus, hee säd, you know, I've bled, sweated and tears and cried over this. Un daut es wuarom, that foundation is true. So, jieda eena waut hia bie veleicht een bät trubbeln deit, eenjemol nich wundren deit, I mean, nich weeten deit. Like, best du en Christus, best du von nieem jebuaren? De Dinja waut du denkjen deist, de Dinja waut du deist, like, un met diene Henj un Feet, wua du opp dän Wajch han best. Like, veleicht fält die opp eemol dol to saten, bloos Dinja een bät trajcht to stalen, bät nu to seenen. Un veleicht fält die daut du bloos von nieem jebuaren best. Du best veleicht never jebuaren, von nieem jebuaren, en Rikj Gottes jebuaren. Veleicht hast du daut noch nich beläft. Un veleicht best du soona waut een bät spietich es. Du denkjst soo, well, ekj, jo, ekj doo daut bloos wäajen Mom un Dad sent soo aunhoolent, ooda, un sea väl befriede Menschen, young couples, dee komen nich krakjt bloos wäajen äare Elren kjikjen. You know, dee Ziel, dee sent ons nich rajcht. Like, wie haben daut de Voda em Himmel ons Voda es. He's our Lord and Savior. And anyway, you know, mucht Gott säajnen un bie dit toodroagen waut doa fält. Un daut wie kjennen met Krauft en sien Rikj nengonen. Wie woaren noch bäden. Herr Jesus, ekj bäd besonda om diene Schutzunk. Un Herr Jesus, wan wie aus Prädja prädjen doonen, daut wie kjennen met Krauft prädjen un met Sechikjeit. Un daut wie kjennen Dinja äwa Deel brinjen, waut nich ut ons eejnen Kopp es, ons eejnet kluaket Vestaunt, ooda mien Trajchtjrabblen. Oba daut de Dinja waut wie äwa Deel brinjen, aus eene Prädicht, daut et von dän Heiljen Jeist jeleit sent. Un dan daut et ut een kloaren Senn kjemt, yes, oba daut et de Qual, de fountain, daut es Jesus, daut es de Heilje Jeist. Un doaropp, wan daut passieet, dan kjennen Menschen to Licht komen. Wan de feine Prädja, de kluake Prädja, de jewitzte Prädja, wan dee prädjen deit, kjeena kjemt toom Licht, because daut es noch bloos aules Kluakheit waut äwa Deel kjemt. Oba wan du die openboaren deist, dan kjennen Menschen jerat sennen. Un mucht daut passieren, Gott, en dise Kjoakj, derch de Prädja. Un daut jieda eena waut hia es, daut see kjennen met een opnet Ua horchen un sajen, ekj horch, ekj sie hia nich wäajen ekj proow irjentwäm to Mul to räden, ooda tofräd to stalen, ooda irjentwoo brownie points to moaken, oba ekj kom nu no de Kjoakj, because ekj well met envestonen sennen, ekj well metdoonen, ekj well uk Pluach enducken un pläajen. Un mucht du ons halpen, Gott. Wan wie komen ver die, un wie wellen nich ver een aundren Gott komen. Un dee sent, halp ons dän kloa to hoolen, daut wie nich ver een aundren Gott wellen, oba emma no die, Gott. Erboarm die äwa ons un wie vetruen, daut du woascht, om dit, daut du ons kaust Jnod jäwen. Ekj bäd nu om Jesus. Amen. Number 320, Christian hymnal. 320. I hear the Savior say, "Thy strength indeed is small, child of weakness, watch and pray, find in me thy all in all." Jesus made it all, all to him I owe. Sin hath the crimson stain, he washed it white as snow. Lord, now in need I find thy power and thine alone can change the leper's spots and melt the heart of stone. Jesus made it all, all to him I owe. Sin hath left a crimson stain, he washed it white as snow. For nothing good have I, whereby thy grace to claim. I'll wash my garments white in the blood of Calvary's Lamb. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin hath left a crimson stain, he washed it white as snow. And when before the throne I stand in him complete, Jesus died my soul to save, my lips shall still repeat. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin hath left a crimson stain, he washed it white as snow. Amen, Halleluja, fa de Bootschoft, dee wia kloa, de Herr haft jerät. And I agree with the word of God that he spoke through Willie to us this morning. So may that be that we would be believing, trusting, and obeying. Jesus paid it all. That's the song. It was beautiful. Yes. Amen. Wie woaren noch oppstonen toom Säajen fa de Entlootunk hia un uk bäden fa de Kranke noch. Leewa himmlischa Voda, wie danken die, wie priesen die em Nomen Jesus Christus. Dank ekj die fa dien dieret, heiljet, kraftvollet Wuat. Du hast derch dien Wuat to ons jerät. Du hast onse Hoaten bewäacht. Un nu jeff ons de Moot un de Freidichkjeit to responding aun dien Wellen. Mucht wie ons loten von nu wieda un vondoag besonda uk wieda denkjen aun waut dien Wuat to ons sajcht, vom Heiljen Jeist leiden. Un daut wie woaren een Velangen haben no die, soo aus dien Wuat sajcht. Aul dee, dee wie doa oprechtich en onse Hoaten sent, woaren die lowen. Wie haben een Velangen doano. Dankscheen, Herr Jesus, fa dien dieret, heiljet Wuat, waut du betolt hast, de Radunk, waut du derch dien Wuat to ons sajen deist. Dankscheen fa daut. Herr, ekj froag om diene beschitzende Haunt, om waut dien Wuat jerät haft to onse Hoaten, daut wie wudden Acht jäwen un daut uk utläwen. Herr, ekj bäd nu uk noch wieda fa Henry Netty, äa son em Hospital. Ekj bäd, Gott, daut du wurscht met diene heelende Haunt met an sennen, an leiden un fieren un treesten un dän kjlienen Sän heelen. Daut es eenem sien Wunsch un Jebäd. Herr, ekj bäd uk fa Neil un Trudy un äa son. Muchst du an leiden un fieren un begleiten un treesten. Un ekj froag uk, aus du wurscht met diene heelende Haunt dän Sän heelen. Un Herr, wie bäden wie uk fa aul dee, waut doa krank sent, lieden un derch schwoare Tieden gonen. Wie froagen om diene heelende Haunt un om dienen Troost, om diene Leitunk un Fierunk. Herr, wie froagen, muchst du ons beschitzen, wan wie hia utenaunda gonen, ons säajnen. Wie danken die un wie priesen die em Nomen Jesus. Amen. Soo es de Vesaumlunk entlooten.